Hamas-samtökin hafa samþykkt tillögu að vopnahléi á Gaza. Ísraelsk stjórnvöld hafa ekki samþykkt hana enn. Ísraels her lét í dag dreifiblöðum rigna yfir borgina Rafa, þar sem fólki var sagt að forða sér. Þeir sem létust þegar flugvél fórst í Þingvallavatni í febrúar 2022 reyndu að synda að landi. Þetta telur rannsóknarnefnd samgönguslysa. Orsök slyssins var að vélin lenti á vatninu og höfðu mannlegir þættir áhrif. Samninganefndir Samekis FFR og Samtaka atvinnulífsins hafa fundað stíft í dag. Stjórnarformaður flugfélagsins Play vill að stjórnvöld grípi inn í ef ekki tekst að afstýra verkfallsaðgerðum á Keflavíkurflugvelli. Enn og aftur eru vinnuvélar farnar að flytja efni í nýja varnargarða. Þeir rísa 120 metra frá þeim gömlu og er ætlað að grípa hraun sem gæti runnið yfir eldri garðana. Mari Jersk er sigurvegari bakars hlaupsins, þrír íþróttamenn hlaupu í á þriðja sólarhring og sigurvegarinn fór yfir 380 kilometra. Komið í sæl. Hamas-samtökin hafa samþykkt tillögu að vopnahléi á Gaza. Þetta kemur fram í yfirlýsingu sem samtökin sendu frá sér skömmu fyrir fréttir. Mikil gleði greip sig á Gaza við fregnirnar, en ísraelsk stjórnvöld eru með samninginn til skoðunar. Enn því óljóst hvort að vopnahléi verður. Talsmaður Ísraels herst staðfesti á 7. tímanum í kvöld að verið sé að fara yfir skilyrðin sem Hamas-samtökin hafa fallist á. Já, Ólöf, hvað vitum við þetta samkomulag sem að Hamas-samtökin hafa núna samþykkt? Við vitum að þetta lagt fram eða þessi drög eða þessar tillögur eru lagðar fram af samninganefndum Egypta og Katar. Og samkvæmt heimildum Aldja Síra þá eru þetta einhvers konar vopnahlé í þremur skrefum og sem felur í sér einhvers konar gíslaskipti. Það er gíslunum á Gaza verið sleppt og palestínskum föngum í ísraelskum fangelsum. Við vitum hins vegar ekki hvort þetta endanlegur samningur eða hvort þetta bara drög eða tillögur. En hinga til, þá hafa viðræður vopnahlé, þær hafa strandað á því að Hamas-samtökin eru föst á því að vilja varanlegt vopnahlé á meðan ísraelsk stjórnvöld segjast þurfa og verða að ráðast inn í Rafa, það gera allsherjar innrás inn í Rafa til þess að ráða niðurlögum Hamas-samtakana. Og í morgun þá var staðan allt önnur en hún akkurat núna. Dagurinn byrjaði á því að Ísraelsherjar lét rigna blöðum yfir hluta borgarinn Rafa með skilaboðum til fólks þar að forða sér. Þessum miðum var látið rigna yfir hluta Rafa í dag. Á þeim eru skilaboð til fólks á ákveðnum svæðum að forða sér. وين بدي اطلع لا في مساري ولا في اي حاجه عن جد انا تعبت انا واولادي اللي معي وين بدي اروح وين وهي ثالث مره او رابع مره حتى نحسبها انه بننزح من منطقه لمنطقه وهالمره احنا وين رايحين مش عارفين اول الحرب رجعنا على الشبور وقعدنا بشي شهرين ثلاثه وزهقنا ورجعنا على دورنا ثاني ما صدقنا نطمئن في دورنا ونقعد في دورنا الحمد لله رحلونا تاني والله يعلم نرجع نلاقي دورنا ضايله والله مهدومه والله مسروقه والله Fólker Turk, mannréttindastjóri Sameinuðu þjóðanna, segir í yfirlýsingu í dag að skipanir Ísraelsher séu ómannúðlegar og þær stríði gegn alþjóðlegum mannúðarlögum. There's nowhere to go. Nobody has a clear path where to go. There is no advice on where to go. There is no safety to be led to. Mikil örvænting greip sig og þúsundir fóru strax að undirbúa flóttan. En síðdegis breyttist allt þegar fregnir bárust af því að Hamas-samtökin hafi samþykkt tillögu að vopnahlé. En Ólöf, hver eru líkurnar á því að Ísrael samþykki þetta útspil? Ísraelskir miðlar hafa eftir ónafngreindum embættismönnum að þetta sé að minnsta kosti ekki sami samningur og var lagður fram fyrir 10 dögum sem ísraelsk stjórnvöld voru búin að samþykja. Og við vitum líka að það ákveðin armur innan ríkisstjórnar Benjamins Netanyahu sem að þrýsta mjög á að samþykja ekki vopnahlé og heldur frekar ráðast inn í Rafa. Það blaðamannafundur í Hvíta húsinu Bandaríkjunum núna og á honum kom fram til dæmis að viðræðurnar vopnahlé var á mjög viðkvæmu stigi og hafi líklega aldrei verið á jafn viðkvæmu stigi og akkurat núna. En við vitum Já, einmitt. En hvenær mun í raun og veru draga til tíðinda í þessari atburðarás?
Við vitum að ísraelsk stjórnvöld eru að skoða þessi drög eða þessa tillögur líklega mjög gaumgæfilega og kannski má vonandi búast við þeirra svari á næstu klukkustundum. Mm. Og þá skýrist væntanlega að einhverju leiti hvort það verði af þessari margboðuðu innrás í Rafa á næstunni. Allt kemur til ljós innan tíðar. Takk fyrir þetta, Ólöf Ragnarsdóttir. Við snúum okkur þá að allt öðru. Orsök flugslysins í Þingvallavatni fyrir rúmum tveimur árum rakin til í lendingar á ísilögðu vatninu að mati rannsóknarnefndar samgönguslysa. Neyðarlínan fylgdi ekki eftir símhringingu frá einum farþeganum sem barst 3 mínútum eftir slysið. Flugvélin fórst í Ölfusvatnsvík í Þingvallavatni 3. febrúar 2022 og meðan í íslenskur flugmaður og 3 farþegar frá Bandaríkjunum, Belgíu og Hollandi. Viðamikil björgunaraðgerð stóð í nokkra daga. Orsök flugslysins sú að annarkvort viljandi eða óviljandi þá var lent á vatninu. Það eru nokkrir meðverkandi þættir sem að koma einni að og þá helst mannlegi þættir. Ekki voru aðstæður til að fljúga svo lágt yfir vatninu og það var ekki samkvæmt reglum, segir Ragnar. Mannlegu þættirnir var að til dæmis undirbúning flugsins, færni og fyrirkomulag fyrirtækisins sem átti flugvélina varandi reksturinnar. 2 farþegana voru áhrifavaldar og var tilgangur flugsins að safna kynningarefni fyrir samfélagsmiðla. Það niðurstaða nefndarinnar að sú staðreynd að tilstóð að taka slíkt myndefni að það sé áhrifaþáttur í því að það var lækkað niður á vatninu. Við teljum sem sagt ekki að það hafi verið nein tæknibilun eða neitt slíkt sem krefðist því að flugvélin lækkaði flugið niður á vatninu. Dánarorsök mannanna var drukknun og talið að þeir hafi reynt að bjarga sér með því að synda að landi í frosti og ísköldu vatninu. En því miður var bæði mjög kalt og oflangt að fara. Tekið skal fram að rannsóknarnefndinni ekki ætlað að finna út hvort einhverju beri sök eða ábyrgð heldur að draga úr hættu á samskonar slysum. Nefndin beinir í til samgöngustofu að skilt verði að setja staðsetningabúnaði í öll mönnuð loftför. Ekkert til samhæfð áætlun fyrir leit og björgun í samhæfingastöðinni í Skógarhlíð. Okkur fannst svona samræming og gagnaöflun innan kerfinsins vera svolítið óreiðukennt til að byrja með. Flugvélin lenti á vatninu klukkan 11:48. 3 mínútum síðar hringir 1 farþeganna í neyðarlínuna. Þar sem neyðarverðir voru uppteknir var símtalið sett á bið í 13 sekúndur. Ekkert heyrðist í farþeganum þegar svarað var og símtalinu slitið eftir 8 sekúndur. Neyðarlínan fylgdi þessu símtali ekki eftir. Við teljum að það sé alveg klárlega þörf að bæta þar verkferla, hvort sem er í þessu ákveðna slysi eða í öðrum neyðartilfellum sem geta orðið. Samninganefndir Sameykis, félags flugmála starfsmanna ríkisins og samtaka atvinnulífsins gengu til fundar í dag í húsakinnum ríkisáttasemjara. Funda var í deilunni fram á kvöld í gær og viðsemendur mættu til ríkisáttasemjara klukkan 9 í morgun. Í síðustu viku samþykktu félagsmenn FFR og Sameykis verkfallsaðgerðir á Keflavíkur flugvelli sem hefjast að óbreyttu á fimmtudaginn. Nú Pétur Magnússon fréttamaður er í Karphúsinu. Já, það er forvitnilegt að vita hver staðan er núna akkurat í viðræðunum, Pétur. Jóna Brann, rétt fyrir fréttir, sleit ríkisátta sem í fundi og fresta hann til morguns og við fundið aftur klukkan 10 fyrramálið í dag. Höfum fengið að heyra að staða þess að verið að séu viðkvæm, en hérna hjá mér er Þórinn, formaður Samíkis. Þórinn, hver er staða verið þarna núna eftir fundi í dag? Já, kannski rétt að byrja á því að hérna segja að ríkisátta sem í sleit ekki fundi, heldur akkurat svona fresta hann til morguns. Viðræðin í dag hafa verið að segja, við höfum búin að vera að velta hverjum steini við sem við getað, skoða í öll hotn. En það vandasamt verkefni að það sem við erum að reyna að gera, það að segja að búa til svona jafna stöðu og svona jafna rétti milli félaga sem semja við Ísavía. Þannig að verkefni flókið, því ekki lokið, en það ýmislegt búið að ræða. Geturðu sagt mér hvað nákvæmlega er sem að stendur við fyrir því að samninga náttúrulega? Á hverju strandar þetta í þetta sinn? Já, það strandar í raunverulega ekki. Heldur erum við að reyna bara að finna leið í gegnum hennar fjallgarð sem að við stöndum frammi fyrir. Það mjög flókið að samþætta svona réttinda og vinnukerfi á milli félaga sem eru með ólík kerfi en við erum með mitt að því. Og nú bara komin tími til að hætta, við erum búin að vera hérna 10 tíma. Þannig að fólk orðið svona kannski ekki alveg eins frjótt í hugsun eins og í byrjun dags. Þannig að við ætlum að mæta bara aftur fersk á morgun klukkan 10 og halda áfram. Þakka þér fyrir Þórinn. Óbreyttu hefjast verkfallsaðgerðir á fimmtudag og vinnustöðun á föstudag. Við lítum viðbragð hjá Icelandair, heyrum hvað frangastjóri rekstarsviss sagði.
Já, við erum búin að vera með undirbúningshóp núna síðan fyrir helgi að skoða hvað áhrif þetta myndi hafa á okkar farþega. Þannig að við byrjum líklegast á morgun að bjóða upp á það að farþega geti fært sig flug annarkvort degi fyrir eða seinna eitthvað þvímlíkt í kringum þessa dagsetningu sem að verkfallið fellur til. Þannig að það er svona kannski það sem við erum að skoða núna. Þetta er stór ferðahelgi framundan. Hvernig getum við komið okkar farþegum nú sem endra nær á áfangastað? Jú, ljóst er að Icelandair ætlar að reyna að finna leiðir til að minnka áhrif þessa verkfalls. Við ræddum líka við stjórnarformann Play sem var aðeins harð orðari, sagði að þessar aðgerðir væru misnotkun á verkfallsvopninu. Heyrum aðeins í stjórnarformanni Play. Við getum í sjálfu sér ekki gert neitt eða beitt neinum beinum aðgerðum. Annað en að benda á hið augljósa sem er það að ef að það verður ekki, ef menn ná ekki saman og þessum aðgerðum verður ekki aflýst, að þá þurfa þetta stjórnvöld að grípa inn. Það er ekki hægt að bjóða atvinnurekstrinum upp á þetta starfsumhverfi og það er þá bara gert með því að setja lög á þessar aðgerðir og afstýra þeim þannig. Vinna er hafin við að reisa nýja varnargarða innan við þá sem eru við Grindavík. Voni standa til að nýjir garðar stýri þunnfljótandi hraunrennsli frá bænum ef það skyldi taka að flæða yfir eldri varnargarða. Herðu, við erum að búa til annan varnargarð, samsíða þessum varnargarði L12 sem er núna orðin bara yfirfullur af hrauni. Og þá gerum við það með því að færa okkur hérna svona 120 metra til hliðar og leggjum bara hreinlega aðra línu og hún er svona aðalega hugsuð í það ef það kemur eitthvað svona þunnfljótandi rennsli hérna ofan af sem finnur sér svona leið hérna yfir hornið eða það er einhverstaðar og það sé þá eitthvað sem að grípi það. Þegar hraun tók að safnast fyrir við varnargarðana og lítil hrauntunga læddist yfir þá var ljóst að eitthvað þyrfti að gera. Takmörk eru fyrir því hve lengi hægt að hækka núverandi varnargarða. Þegar fyrir hvern metr sem hækkar þá náttúrulega kemur alltaf meira og meira breidd og meira efni sem þarf í þetta. Og þá er kannski á einhverju tímapunkti orðið einfaldara að byrja bara nýtt og færa sig. Og sérfræðingar Eflu þurfa greinilega ekki flottustu tækni eða aðstöðu til að áætla legugarðana. Eina sem virðist þurfa skítug afturrúða á bíl. Reynslan orðin mikil og því mun ekki líða á löngu þar til garðarnir verða fullbúnir hátt í 6 metrar á hæð. Við byrjum á því að taka svona grunnlínu hérna inn og eins og þetta gert og þá bara byrjum við að markera hérna með ítunum svona ystu línuna, komum svona fyrsta efninu inn og þar með er þetta mjög fljótlega komum með einhvers konar grunnvirkni allavega gagnvart þessu svona þunna hrauni. Síðan er þetta svona 2-3 vikur að koma þessu öll í fulla hæð og ganga frá þessu. Forseti Kína vill dýfka samband landsins við Evrópu. Hann í sinni fyrstu heimsókn til álfunnar í nokkur ár og ætlar að heimsækja 3 ríki, þar af 2 þar sem þjóðarleiðtoginn á vingott við Pútín, Rússlandsforseta. Xi Jinping kom til Parísar í morgun á fund Emmanuels Macron, Frakklandsforseta og Ursula von der Leyen, forseta framkvæmdastjórnar ESB. Xi Jinping var ýmist vel tekið, eða illa. Á dagskrá fundarins var meðal annars innflutningur koníaks frá Frakklandi til Kína og áhyggjur af miklum innflutningi kínverskra rafbíla til Evrópu. Í heildina var þó breytt heimsmynd þar sem hæst bar í viðræðum þeirra þriggja. Heimurinn ekki sá sami og hann var fyrir 5 árum þegar Xi heimsótti Evrópu síðast. La situation internationale très clairement nécessite plus que jamais ce dialogue euro-chinois. Et je l'ai encore exprimé récemment en parlant de notre Europe. Nous sommes à un tournant de notre histoire. A China that plays fair is good for all of us. At the same time, Europe will not waver from making tough decisions needed to protect its economy and its security. Í velflestum Evrópuríkjum standa stjórnvöld nokkuð á bremsunni gagnvart leiðtogum eins og Xi Jinping og Vladimir Putin Rússlandsforseta og margir fordæma auðvitað stríð þess síðan enda í Úkraínu. En í sumum ríkjum blása vindar úr annarri átt og það er engin tilviljun að Xi sé á leið til tveggja þeirra.
Eftir dvöl í París fer kínverski forsetinn til Serbíu og þaðan til Ungverjalands. Í báðum þessum löndum hafa kínversk stjórnvöld fjárfest fyrir háar upphæðir, meðal annars í lest milli höfuðborgana Belgrad og Budapest. Ekkert annað ríki fjárfestir meira í Serbíu en Kína og þar vonast forsetinn til að kynda frekar undir andúð gegn NATO og ESB, sem þó talsverð fyrir. Svíar og Finnar hafa eflt varnir sínar og heri umtalsvert á undanförnum árum. Varnarmálaráðherrar ríkjanna eru sammála að halda þeirri þróun áfram og sjá sér mikinn hag í að geta tekið þátt í sameiginlegum NATO-æfingum nú þegar báðar þjóðirnar hafa gengið í bandalagið. Finnskir skriðdrekar koma til Finnmerkur í Noregi til að æfa sameiginlegar varnir með norðmönnum og svíum. Svona æfingar hafa orðið tíðari eftir að Rússar réðust inn í Úkraínu enda eiga bæði Finnland og Noregur landamæri að Rússlandi. Finnar voru fljótir að uppfylla viðmið Atlantshafsbandalagsins að 2% af landsframleiðslu færu í varnarmál. Þeir jöku fjármagnið 5% milli ára og fyrir stór hluti þeirrar aukningar í girðingar við landamærin að Rússlandi. Ja on ennakoitavissa, että tulevina vuosina Ukrainan sodan jälkeen Venäjä sotilaallista läsnäoloa vahvistaa entisestä arktisella alueella, mutta myös Suomen itärajan lähettyvillä. Ja senkin takia Suomella on omia suunnitelmia yhdessä NATO ja Pohjoismaiden kanssa, kuinka me pidämme uskottavaa vastapuolustus- ja pelotekykyä täällä alueella. Svíjar stefna einnig að auknum vörnum. Varnamálanefnd þingsins hefur lagt til að hermönnum verði fjölgað úr 8.000 í 12.000 til ársins 2032, loftvarnir verði auknar og starfsmönnum fjölgað í flotanum svo eitthvað sé nefnt. Undanfarin fjögur ár hafa Svíjar tvöfaldað framlag sitt til varnamála. Det var viktigt för Sverige att vi omfattas nu av artikel 5 och att vi kan integreras in till NATOs nya regionala planer. Jag tycker också att det är mycket viktigt för det svensk-finska försvarssamarbetet som kommer att fortsätta och vidareutvecklas nu inom ramen för NATO. Svíjar þurfa líka að passa upp á fleiri staði. Æfingum hefur fjölgað við Gotland á Eystrasalti, en Rússar hafa fjölgað ferðum sínum þar nálægt. Yfirvöld telja metnað sænskra hermanna hafa aukist við innganguna í NATO. I think they are having a bit more sincereness in their training. I think they are finding themselves part of something vital for the nation and for the alliance. Mikil þolraun var unnin í bakgarðshlaupi náttúruhlaupa helgina og í dag. Þrír hlauparar slógu Íslandsmet eftir að hafa hlaupið rúmlega 340 km. Hlaupagörpunum Andra Elísu og Mari var ákaft fagnað þegar þau kláruðu 51. hringin sinn í bakarðshlaupi náttúruhlaupa í dag. Þar með slógu þau Íslandsmetið. Hvernig tilfinningin? Það var frábær. Ég hef aldrei sett Íslandsmetið inn áður, sko. Þetta alveg fínt, sko. Ég skil að hverju fólk að elta þetta. Þau hófu hlaupið klukkan 9 á laugardagsmorgun. Sami 6,7 km hringurinn er hlaupinum Öskjuhlíð og keppendur hafa klukkustund til að ljúka hverjum hring. Í hádeginu voru kílómetrarnir því orðnir rúmlega 340. Þetta var ansi langur tími. Bara geggjað, sko. Það bara, já, erfitt að drúa þessu, sko. Ég get alveg klára, það ekkert mál, sko. Það ekkert það. Ég ætla að taka hófumdegin heim. Já. En möguleikir. Og þið komuð allt saman? Já, þetta búar. Þetta hópíþrótt, það vita það ekki allir, hérna. En við erum búin að vinna þetta saman í, ég veit ekki, við erum búin að vera saman í 17 tíma, held ég, eða eitthvað svona, 20 tíma. Já, þetta var áætlunin. Við ákveðum þetta fyrir sólarhring síðan. Ætlar að halda áfram? Já. Já, já. Og áfram héldu þremenningarnir af stað í 50. og annan hringin eftir örstutta hvíld. Andri hætti hlaupunum eftir 52 hringi. Þá voru Mari og Elísa tvær eftir. Eftir hring 54 komust þær á topp 10 heimslista yfir árangur kvenna í bakarðshlaupi. Ok, já, ef við fara eitt hring yfirbútt, þá er Mari tvær í áttunda. Ég ótrúlega góð. Mér hefði aldrei fyrir störf. Og áfram bara? Áfram gakk, við þetta. Þú þakkar hún með því að draka eitt hring yfirbútt, en hægt, við förum bara hægt. Já, þetta var meiður þægilega, sko. Já, þetta var. Af hverju ertu að þessu? Já, mér langar að vinna og líka bara komast lengra en þetta dala sem núna, skilur að reyna á. Sjá hvað þessi líka með getur. Elísa skilaði sér ekki úr 57. hringnum innan tilskilins tíma. Mari er því sigurvegari bakarðshlaupsins 2024.
Hún var alls sérstök skíðaferðin sem farin var í Fljótum helgina þegar þrjár kynslóðir skíðamanna flugu á þyrlu upp á fjallatopp og rendu sér saman niður brekkurnar. 60 ár skilja að þann elsta og þann yngsta, afinn Árni Sigurðsson fættur 1941 og sonarsonur hans Andrés Nói fættur 2001. Arnar Þór eigandi þyrluskíðafyrirtækis í Fljótum svo sá sem tengir þá saman. Allir eru þeir þaulvanir skíðamenn og sá yngsti tilvonandi skíðaleiðbeinandi og fetar þar með því í spor afans og pappans. Og það mátti vart á milli sjá hver skemmti sér best í brekkunum þar sem skíðað var í glampandi sól og fallegu veðri. Og í Kastljósi kvöldsins verður fjallað samninga Reykjavíkurborgar við olíufélögin uppbyggingu íbúða á Reitum þar sem áður voru bensínstöðvar. Ljósi verður varpað á aðdraganda samningana, efni þeirra og gagnrýni sem minnihluti borgarstjórnar hefur haldið á lofti vegna samningana. En þá það veðrið á morgun, það verður lægð vestur af landinu, heldur áfram að beina svölu og óstöðugu skúralofti til okkar næsta sólarhringin. Búast má við snjóhéljum til fjalla, skúrirnir ná ekki yfir á norðaustanvert landið, þar verður að mestu bjart og hitinn fer þar aðeins yfir 10 stigin þegar best lætur í sólskinni. En Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu dagaloknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Íslenska karlalandsliði handbolta kom saman til æfinga í dag fyrir leikina gegn Eistlandi í undankeppni HM í vikunni. Meiðsli hjá hópinn og landsliðsfyrirliðin æfði til að mynda ekki með liðinu í dag. FH-ingar tryggðu sér sæti í úrslita einvíginum Íslandsmeistaratitil karla í handbolta í gærkvöld þegar þeir unnu IPVF í oddaleik í troðfullum Kaplakrika. Markahæsti maður leiksins sá ekki langt að sækja markanefið. Íslandsmeistarar Víkings töpuðu sínum fyrsta leik í bestu deild karla í fótbolta á þessari leiktíð og Íslandsmeistarar í pílu voru krindir í gær. Ekki missa íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði fréttatímans. Hamas-samtökin hafa samþykkt tillögu að vopnahléi á Gaza. Ísraelsk stjórnvöld hafa ekki samþykkt hana enn. Ísraelsk her lét í dag dreifiblöðum rigna yfir borgina Rafa þar sem fólki var sagt að forða sér. Þeir sem létust þegar flugvél fórst í Þingvallavatni í febrúar 2022 reyndu að synda að landi. Þetta telur rannsóknarnefnd samgönguslysa. Orsök slyssins var að vélin lenti á vatninu og hafði mannlegir þættir áhrif. Fundi samninganefnda Samekis FFR og samtaka atvinnulífsins var frestað undir kvöld og verður viðræðum framhaldið í fyrramálið. Að óbreyttu hefst verkfall á Keflavíkurflugvelli á fimmtudaginn en stjórnarformaður Play vill að stjórnvöld grípi inn í áður en til þess kemur. Enn og aftur eru vinnufélagar farnar að flytja efni í nýja varnargarða við Grindavík. Þeir rísa 120 metra frá þeim gömlu og er ætlað að grípa hraun sem gæti runnið yfir eldrigarðana. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að íþróttum, veðri og svo það Kastljós. Næstu fréttir eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verðið sæl.